Dongor tibini paising te channel la. Monitor do. Sartini bubagrani azayma shanoro sawai haste ginangoi naito hoklaibi kurung kurung am sayo bubagrani sal azayma shanno palai jagai. Monitor 27 নম্বর ভাইয়া। Nya ba tabuk sini sikla sikli tongnai rokni bisingo azayma shalni bising te phano kaisa drugs ni yak ni kyongna ni bagi kaisa hozakni panda songsajak. Hozakni panda ni bising te sikla hodaro. একসাথে দেখো নায়া মায়া। Kemuni yak ni simi karna ni bagai besuk jolatei manmari manno. Hambai sini dongor channel ni mana balai hambai ro tamni bagai hengkai tini sini last 186 number raja Maharaja Pradot Kishore ni asaima salna rek sawai tirpura haste ganangai balai ke hohom dodom khlai palai tangmani singnogo oba haikina tini sinara kaisa rung srungnai bedek haika sing je Maharashtra ni kaisa snamjak TISF ni uddege aro Rabindra Sarobasik Bhavana kaisa bairani sini resabung kerana tu boy kaisa awareness program haika sini drugs awareness program khlai tangmani obo जों kaisa obono tini omahai program khlaiei oro resab kereng borokni bisingtei khlaibana je tabok to je jog sini media jog YouTube channel ni jogo obo haikene si borokno जों jesa jesa khaibana borokni khunjo pusogir nani jara je hamya jatiya nisha jatiya use khlai tangnai chirai khonai rokno chini takhu boho rokno omhai program changsamani bisingtei जों oro borokno boddho khlai to maya thik haibana obo awareness borokno khonaroi komiri rani bagai ni जों chini Maharashtra Pradot Kishore ni belai ki kaham wan chum khlai che obo hai khlai to mano boni bagai ang obono koinamo chungo जों tini nongno channel ni bisingtei ang taisho koinamo chungo jara chini hamya jatiya nisha jatiya jara jekai bujuri sai tanga takuk tei bukhok chong taboni je khlai young generation tong tongnai rok borok thina ani ekdom koimung tongo tamni bagai hingkai borok jesa jesa kaipana o dofa common naika tibrasa bongsor common naika abo borokni je tai bo bisata bini chirai khonai lai oma kini pai thanaka obro mo thakane jong bo kaida tei sawoi bo kaida tei borokno rek sawoi jong obro bondo khlaiman ba sichari man obon bisino dine oma hai kaham program chongjak tongo obo chini Maharashtra ni site mo oma hai to obon bagai chini Maharashtra ni je asaima salbo bini je already 45 বছর পারঙিনে থাকা তাবো শেষও তিনি খানানি সিমি ইয়াপেরে নাই ওম হাইখানে চিনি বিনি যে 45 ইয়ার নি যে সালনো রক সাবই তিনি ওম হম দদম অবনে বিসিতে সারা জায়গানো जों কেবখে খেলানি মাধ্যমে কেবখে ড্রাগস অ্যাওয়ারনেস মাধ্যমে হাইকা কেবখে বিভিন্ন সাপাই অভিযান খাইলাই হসপিটাল বিথি বাগলাই চামুং নুমুং হাইকে ফল ফকরা বাগলাই जों अब हाइके तिनि नम हहम ददमके Maharashtra आसाम सालना रक सावैनो जों अब प्रग्राम खालायदों हमबाय ঠিক আছে অফ করো এই মাইক্রোফোনটা অ্যানাউন্সমেন্ট করো ঠিক আছে Sar nini paising te tamo koko sana ni muso bubagrano. आंथ' चिनि महाराजा जों राजबारियाव बबे बाक्सा थाङो जों गोबांमा बर'राव चिनि MLA MG अब हाइके गोबांमा पार्सनेल आखथ गोबांमा आरो केक बो जों रालाय फैलायका बनि बागै आं अबनो चिनि बुबाग्रानि तिनिनि जे सारा त्रिपुरानि जत्त तिप्रासारक न चिनि महाराजा Pradot Kishore boni saksori hamoi tongthong o thinango haika chino tiprasa jatin muchong bini tak phan onek जों nangai tongo boni bisingtei जों jotto tiprasarak tabo obno rok saoino जों bini bagai kaham ongoi tongthong taibo dofani bagai samung khlai manthong dofani kahamni bagai bo mungsa adai khlai rani hanai je bo wan chukui tongmane obo success jongthong hingga ang bubagarna kaham khlai bini samung khlai ma boro joto bana lainai ni phaidai sini ojomorok phaidai rok kisa